Hitihin kan lungput ning cu a si awk si a ti caah tuzaan ah ka von chimmi te kha nutling patling lungthin in ruat thiam hna usih law ti kha ka duh ngaingai. Nutling patling lungput in kawltung lei naih, kawltung panh i tlik kha a um. Ka thli, thli timi Lai holh ahcun thli hi hnulei si lo, hmailei si. Hmailei ah ka thli ti, ka huam ah a ti lo, ka thathawh ah a ti lo, ka thli. Tlik le kal ai dang. Kal hi a ṭha ve ko nain ti. Kal nih cun thil dang ruah ding le tuah pah ding caan rem a kan ser. Tlik taktak ahcun laksawng hmuh awk i tlik ahcun ti a ṭhawng lomi te zong khi ai zuam peng cu. Ei a tlik ning khi zoh hmanh u khi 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 ei ei a tlik ning dawh lo le ti zong ah khan laksawng hmuh i zuam ahcun aho nih dah mah bia cu chim ti kha ruah manh si ti lo. Ti lo hna i theihmi bia paoh va zoh na cei te la ti khan cun aho dah laksawng hmu kho ve ti la. Mah bantuk tlik cun na mitthlam in van i tlikter hmanh u. Ei a tlik ning khi vei aw, a umtu khi, a mui khi, a biachim khi, a hoiher khi. Kan kong ah hin soiselnak thangchiatnak zei maw mi nih kanmah kong an chim ceihmi a tam tukmi ah hin zumhnak in vun i tlikter usih law cu bantuk i biahuat tam tuk kan neih a si ahcun kan tli kho lai lo. Biahuat neih tuk hi hmailei tlik har. Khua van i zohter man na mitthlam bak ah khan nangmah kha van i tlikter law ka lei hin rak in au seh ka lei hin rak in au seh hei zoh pah ralrin hei pe pah na ka ti ning cu i zoh ka hong kir tikah na ceih la hei ti rawnghrang hna in biahuat tam tuk nei usih law kan tli thiam lai lo ti kha i fiang. Cacun laksawng hmu ding i a tlimi hna cu Tinhmi nei in hnulei kong kha buaipi loin hmailei tinhmi nei in a tlingmi an si. Nihin ni ah Pathian bia i zumhnak i kar kan hlannak lawng ah si loin innchungkhar khuasak tuntuknak ah pumpak ka nunnak ca hrimhrim zong in tinhmi nei i tlik a ṭha. Vision a nei lomi minung cu a ṭumchukmi an si an ti awk. Normal an phan lo. Vision neih lo hi normal a um khawh si lo. Vision nei lomi cu an ṭum te. Cun khuasak tuntuknak hrimhrim minung aw tu kum ah kum voi ah hi hnu kum nga ah cu tik si tikah cun nupi ka neih tikah pasal ka neih tikah asiloah kan i um in kum cu za ah ti bantuk i tinhmi a nei lomi cu ṭhangcho lomi si. Cacun tuzan caan ah taksa hrimhrim zong in tinhmi kan nei a hau. Tlam a tlintertu Pathian kan i bochan. Hallelujah. Minung kan ṭhawnnak tlamtling lai lo. Kan tinhmi tu kha Pathian kan chimh lai. Nai tinhmi Pathian hmanh na chimh ngam ti lo, thla hmanh na cam ngam ti lo cun a ṭha lo tinak si ko cu. A ṭha komi cu Pathian na chimh ngam lai. Cu bantuk lungput cu nutling patling lungput a si a ti. Tlik te kha tlawmpal te ka van peh deuh ta lai i tlik timi ah hin ka uar tukmi cu Bible nih tlik a chim ah hin a tlangpi in chuk tlik um bal lo, cho tlik dih si. Lot le a innchungkhar himnak hmu ding in tliknak kha tlang ah tli u ti si. Cho tlik paoh hi har. Chuk tlik hi cu amah sipit um cia ve le mu. Tlawmpal van tlik hin cun mah sipit nih hin mi nam ve ko le ṭhawn pek ṭhawn lo pek ah mu ti luklak in khin i pah khut mat hna in khin tlik khawh si ve ko cu. Cho tlik tu cu ṭan peng. Cacun nihin ni cunglei i nunnak in kawh kan si tikah nuamsul a si lo kan lam hi. A kan kotu lei i tlik a si. Laksawng hmu dingin kan tli. Vawlei cung laksawng hmu ding i a tlimi hna cu Olympic tlik zuamnak ah cun oh, matin an tliknak in khin ta i mengruk hna an tli. Mengruk hna mi hna an tli. Cu bantuk hnu ahcun laksawng mi nih an hmuh. Kannih hi teh meng zeizah dah kan tlik lai tiah cun vawlei meng in tah khawh si ti lo. Zeitluk hla dah kan tlik lai tiah cun kan pianthar ni in thlankhur kan luh. Mah karlak hi a tli ding kan si. Mah cucu thlarau meng in tah a hau cangmi si. Zeitik in dah kan i thawk? Kan pianthar ni in. Khoika tiang vawlei kan nun chung thlankhur kan phak tiang cu ahcun nunnak laksawng hmu ding kan si. Cucaah chuktlik si loin cho a tlimi kan si. Kannih cu van phan ding in a tlimi kan si. Cacun a nuam lai si lo, a har ko lai natein laksawng tu kha um. A nuamh ruangah tlimi kan si lo, laksawng hmu ding i ai zuammi tu kha kan si. Kha chim ding a tampi natein cuti bantukin cun Paul nih hin Efesa mi hna kha a rak forh hna i cu kong ah cun a zei a si hmanh ah kan rak i thawkka in atu kan phaknak ri tiang a tang rihmi kan hmailei ah khin kan zulhmi phung ning in hmailei ah cun tli rih ko hna usih law kal ko hna usih lungthin hmun kha tein kal ko hna usih. Nihin ni ah kan zumhnak kong he pehtlai in soiselnak thangchiatnak a lam kip um ko lai. Kan lungdong hlah seh. Kan lungdong hlah seh. Tawi tein ka van peh ta lai. Pentecost Khrihfabu nih kan cawnpiaknak kan doctrine hi a si ne lo ah kan palh maw? Bible ka kalh kan kalh maw? A biapi bik i kan i cawnpiakmi cu Pathian cu pakhat lawnglawng kan nei i cu Pathian cu minung misual min ah tlanh awkah van in vawlei i a rat tikah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si ko. Cu Jesuh Khrih vailam cung i a thimi nih cun dawh thisen in a kan tlanh i a thawngṭha biatak kan zumh i amah min i tipil kan in ruangah a kan ngaihthiam i khamhnak kan pek cu. Cah cun Pathian pakhat lawnglawng kan nei i cu kan Pathian cu van le vawlei ah khatmi a si i a ṭum i a kaimi a si i vawlei tang tiangin zan ah kan theih cang van pin lei tiangin a ṭum a kaimi cu aho mi fapa a simi Jesuh Khrih. Amah lawnglawng kha mi a khamh khotu Pathian kan neihmi cu si. Kan van theihthiam ko la ti mi a khamh khotu Pathian cu amah lawnglawng kha si. Khamh lem lo thian te hi cun tampi huam le huam lo si ko. Biak duh ahcun ti nangmah zong nih khan van ser law pakhat kha ti Pathian ah ser law i neih law na biak colh lai na Pathian si ko. Arfi zong Pathian an ser in biak ko thlapa ni ka lungpi thing zeizong vialte hi Pathian ah ser in biak khawh si natein mi a khamh khotu Pathian cu Jesuh Cucaah cun Jesuh hi Pathian a si kan timi kongah a si ne lo ahcun kan palh maw Bible kan kalh maw kalh hlah zei ruangah bu kip nih an ti ve ko cu ta. Bu kip nih Jesuh Pathian a si ti hi an chim dih. UPC in kan huat tuk ruangah hin an chim lo le si. UPC um hlah usih law an chim tuk lai ding ning hi ka ti. An kan hmu an kan mah thathawh lai in phang don chim ko. Kan ti ve ko an ti ko cu. Zapi awn au khi ai dang na si. Jesuh hi Pathian za ah za tiah pommi an si. Mizoram i Bible King James Version a lettu PC Biaksiama Doctor a simi pa le bang nih cun zeitindah Hakha a rat ah a rak chim an ti tiah cun ka theih chinmi Jesuh hi Pathian a si a ti lomi cu Khrihfa si awk an i tlak lo ti. Cucaah cun Jesuh hi Pathian a si kan timi hi an ti ve ko. Jesuh hi Pathian a si an ti lo paoh ahcun an caah khamhnak um lo. Mi a khamh khotu Pathian cu Jesuh a si. Cucaah Jesuh hi Pathian a si kan timi kong ah kan palh lo i an zumh i kan zumh ve ko i kan chim i an chim ve ko i cucaah cun Bible Cathiang ah Jesuh nih keimah hi Pathian ka si tinak um theng hlah hmanh sehlaw Christian a simi paoh nih Jesuh Khrih hi Pathian a si ti kan chim dih ko caah kan palh lo pakhatnak. Jesuh min i tipil innak kong kan aupimi hi kan palh maw? Palh hlah. Sini lo ahcun annih nih teh zeitindah an ruah? Nihin ni thawngṭha ṭha te. tein an chimmi an aupi mi hi ngai hmanh u. Khrihfabu an kan doh i an kan ṭaih, an kan hnursuang i kanmah an kan rem lo ruang i an chim ning aa phundangmi khi a tlaih zia nan thiam hnga maw thiam lo aw ka ti. An chim ning cu ṭha tein va ngai hmanh u. Bible hi an ṭih tuk ve caah zeitindah an ti? Jesuh min in tipil innak kong kan chimmi ah hin kan palh lo ti ai fian tuknak cu anmah zong nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil kan in pek hna lai i sihmanhsehlaw a sinatein an ti. Jesuh min in ka ing tiah nan ruah lai an ti. Kan palh lo Jesuh min i tipil in hi ho te Khrihfabu hmanh nih an do ngam lo. Jesuh min i pek lomi hmanh cu pei ka ing tiah nai ruah lai. Sihmanhsehlaw Bible tu ahcun Jesuh min in tipil ka ing tiah i ruat u ti um lo. Jesuh min in tipil ing u timi le Bawipa Jesuh min in tipil an rak ing ti tu kha um. Jesuh min thangṭhat ko seh. An chimmi ka tuaktan deuhdeuh le chim hi nuam deuh. Kan chimmi hi Bible kan khen, Bible kan kalh lo, Bible hi kan rak khen bak ko. Zei ruangah anmah hmanh pei an lung a fian cang. A petu lei kam lawnglawng hi atu hi kan aan ai tlak khawh rih lomi si le cu zong cu duhsa tein an duh pek duh lo pek ah Bible hi Bible a si chung paoh cu kan chim lengmang lai i Pa le Fapa le Thiang Thlarau min hna in ti si lo Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in a ti ahcun zia pathum chim in pakhat min phun in a chim kun ti hi an ruah setmat ahcun Pa le Fapa le Thiang Thlarau hna min in ti hna cu rak si sehlaw hmaan men la aw. Hna zong um loin min in a ti ko caan an pemhmi a phak tikah cun lamkaltu nih Pa le Fapa le Thiang Thlarau sinak a neitu kan Bawipa Jesuh Khrih min in zeipaoh an tuahmi kha kan ram Khrihfa a simi nih an tuah te lai. Al awk a ṭha lo. Cucaah cun tipil innak kongah kan palh maw? Palh lo. Jesuh min in tipil kan inmi hi kan palh lo. A petu nih kan pekmi zong hi palh lo. Zei ruangah? Bible umkal ning ti a si. Cun cu kong ah cun palhmi kan nei lo i cu pin lei ah cun tipil in kong ah hin ti i tipil innak theng hi a biapi lo ee timi kha ram ṭha um nan si caah nan nih cu ni chiar te zoh duh ahcun zoh khawh si cu aw. Kan nih lei cu kan phone i online van ṭhut i sermon te hna van ngaih i phaisa kal ngai i duhning hmanh kan zoh kho lo cu. Nan nih lei caah cun zoh ding a tam tuk i a aupi mi an tampi te lai. Tipil innak ah hin ti theng a si lo ee. Khrih Jesuh chung i i phum thlarau tipil in timi kha si ko titu zong an chuak cang i natein Bible kan zoh tikah Peter nih cun Thiang Thlarau laksawng thawngṭha bia van chim i Thiang Thlarau laksawng a cotu hna kha zeitindah ti ti cun kanmah bantukin Thiang Thlarau laksawng an co ve cang. Cu caah ti i tipil in awk kha a Bible bia bak ah ti i a ti ko cu ta. Thiang Thlarau laksawng an co ve cang ko, thawngṭha bia an zum ve cang ko, ti theng a hau lo, ti a biapi lo, Khrih chung i phung kha si ko tiah an aupi lo. Cucaah cun nihin ni ah ti thengmang i tipil kan ingmi hi Bible cawnpiak ning si ko. Lungthin hmunkhat tein kal ko hna usih. Kal lengmang ko hna usih. Lamkaltu ngan pahra a hme 44 in 47 tiang kan zoh tikah ti in tipil in awk kha aho tal nih an thlauh in an kham kho hna lai maw? Ti hman thlauh ngamtu an um lo caah a zumi Thiang Thlarau laksawng a comi hna tipil an pek hna mi cu zei bia in si lo, ti hrimhrim water in si. A biapi. Zeiruangah Jesuh nih lamkaltu fial hna ah khan vawleicung khua zakip ah va kal u law ka zultu ah va ser hna u. le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u, baptisma va coter hna u, baptisma va ingter hna u. Ho rian? Lamkaltu kha pei rian fial hna cu. Thiang Thlarau baptisma cu lamkaltu nih zeitindah kan i kan i pek khawh la? Thiang Thlarau laksawng hi cu amah Jesuh nih a kan pek ding a si. Mei i baptisma kan timi thlarau baptisma kan timi amah chung i baptisma kan timi khi cu bia theihnak in Thiang Thlarau rianṭuannak in amah nih laksawng i a tuah dingmi rian kha a si i a fialmi hna cu water ti hrimhrim ah khan mi va hnim hna ding kha fial a si caah a kan fialtu nih fial ning tein hin ti a biapi. Biapi hlah sehlaw zumhnak mi hmasa hna nih zei tuah la an rak tuahmi cu a biapit caah khan si ko. Ha cu lawng cu a Bible deuh i chim lo ahcun ti cun fial an si lio ah khan tipil baptisma va ingter hna u ti a si caah khan ti a si lai. Ti a si lo ahcun zultu hna nih an tuah khawh dingmi pakhat hmanh a um lo. Zeiruangah zultu hna nih Thiang Thlarau laksawng an kan pekmi si lo. Sual ngaihthiamnak i ngaichih, sual ka mertak lai, Jesuh Khrih kha ka Bawipa le ka Pathian ka khamhtu a si, amah he i pehtlaih in a thihnak ah ka thi ve lai i vui a sinak ah vui ka um ve lai i a thawhṭhan ah ka nunnak thar in ka nun tawn ning si loin nunning thar in amah ka zulh lai tinak ah lamkaltu hna kut ah pekmi ti i tipil innak kha mi nih an comi si. Kha cucu zeitluk in dah a biapit ti ahcun ti a si maw si lo ti ahcun Peter cakuat kuat khatnak dal thum caang 19 in a tanglei kan zoh lengmang ahcun caang 20 le caang khatnak ah Zeitindah ṭial kha cu thlarau hna nih cun Cu thlarau hna nih cun Noah nih tilawng a ser lio i lungsau in Pathian nih a ngan hna lioah khan Pathian nawl cu an ngai duh lo. Lawng chungah a lutmi mi tlawmte minung an dihlak ah pariat hna kha ti chung cun khamh an si i cucu atu i nanmah an khamhtu hna baptisma tipil innak a rak sawhtu hi a si. Kha baptisma timi kha zei baptisma dah a si ti a fiantertu cu a tang a um. Zeitin nai ṭial? Tipil innak cu baptisma in ti hi pumhnawm kholh a si lo. Khrih chung i i phum a si ko ti ahcun zei pumhnawm kholh le kholh lo chim hau. Ti i hnim a si lo ahcun pumhnawm kholh le kholh lo chim hau maw? Tlangkai komi khi tikholh kong in va cawnpiak hna usih law hmaan kho la maw? A kai thluahmah komi khi ti i na pil hi mu va ti usih law hnulei te in va zul usih law teh. Atu i tlang kai thliahmah komi tlang i kai thliahmah komi atu i ti i na pil hi mu va ti usih law dah. Aho hna dah tla la? Khoika ti dah na hmuh? An kan ti ko lai. Natein Peter nih Noah lawng he ai khatmi tipil innak a chimmi cu Khrih chung i i phum zong kha si lo i Thiang Thlarau baptisma zong a si lo i mei baptisma zong a si lo i zei baptisma tiah cun ti water i va hnim water chung i va vui va hnim kha a si i an hong chuah tikah khan pum hnawm kholh sawsawh a si lo kha aw an rak timi hna kha si. Jesuh min thangṭhat ko seh. Mah ka Bible in cun pumhnawm kholh hi a si lo, chiaṭha thleidannak thiang nih Pathian sin i biakamnak a tuahmi tu hi a si. Biakamnak tuah a ti. Bible dang nih cun zeitindah a ti tiah cun chiaṭha chiaṭha thleidannak thiang in Pathian kan lehnak kha a si. Zeiruangah dah Pathian cu tipil innak in cun leh a hauh tiah cun a thawngṭha a zumi tipil a ingmi paoh nih khamhnak an hmuh lai nan hmuh lai ti si caah cu bia cu mi nih a theih tikah cu bia cu ka tuah tiah a hei lehnak kha Zeidah si? A tuah taktakmi in khan cu bia cu tlam a tlinter tina. Cucaah cun ti i tipil innak a si lo ee tiah a chimtu tampi an um zongah kannih cu kan phung kan zulhmi phung ning tein hin hmailei ah lungthin hmunkhat te lungthin hmunkhat ruahnak hmunkhat bia Pathian bia pakhat tein kan kal lengmang rih ko hna lai. Ṭanh ko hna usih law lungthin hnangam tein um i zuam ko hna usih. Zeicahtiah Baibal Cathiang hrimhrim nih a chim ning in a tuahmi le a zulmi kan si ko ti te zong kha taw tete in ka siaherhmi si caah tem ta lo awk a ṭha lo. Cucaah cun tuzan caan ah a zei a si hmanh atu tiang kan zulhmi phung ning in hmailei kan kal kho lai. Zei bantuk hmanh in kan chimpiak hna seh, zei bantuk hmanh in a chimtu um hna hmanh seh law Baibal hrimhrim ah ti i tipil innak kha a biapi tuk ah an rak chiahmi si. Cucaah cun minung nih kan tuah khawhmi cu ti i tipil i pek le tipil in hi si ko. Thiang Thlarau laksawng baptisma te hna, mei baptisma te hna, Khrih chung i baptisma timi te hna cu minung nih kan vai tuahpimi khawhmi khi um lo. Thla tu cu kan i campi khawhmi si. Cucaah cun hi kong ah hin lungthin a dang kan neih awk a si lo ti te zong kha tenh ta ka duh i cu kong lawng ah si loin Khrihfabu hmailei i kar kan hlannak zong ah hin ralchia si hlah usih. Ralṭha tein kan dir lai. Amen. Kanmah tha i thamnak kong ah cun a ngan deuh le ṭhawng deuh cu ralṭhat phung zong si, a hme deuh le tha der deuh cu ralchiat phung zong si ko. Vawlei taksa phung ah cun nu le pa nih zeitindah an ti tiah cun nupa phungthluk ah langak zong a ralchia le chan sau an ti le mi zong cu um ve tak ko. Natein Bible Pathian bia tu ahcun khoika hmanh ah Pathian nih mi ralchia duh lo. Biathlam le bang ahcun zeitindah ṭial ti ahcun cu thihnak hell kan timi mei tilipi i a kal dingmi hna cu mi ralchia mi hna ti. Zei kong ralchiat dah si lai? Eh, mah nu ka ngam lo, mah pa ka ngam lo timi hi man si lai? Si hlah. Zumhnak i ralchiat. Cun kan zumh nihin ni ah kan nunnak a kan thlengtu, ruahchannak a kan petu, hmailei kar a kan hlangtertu kan cawnpiaknak hi ralṭha tein dirpi ko hna usih. Amen. A ralchiami kan um sual zongah thazaang pe hna usih. Mi ralchia nih cun Pathian thinhunnak lawnglawng an chuahter. Buaibainak an chuahter, hnahnawhnak an chuahter. Israel mi tuanbia kan zoh tik zongah ram ngiatu minung 12 nih an kal i minung pahra nih an ngam lo, an ṭih, an ngan tuk, an cu, an kha, an ti, pahnih an ralṭha, pahra an ralchia. Pathian thinhunnak lam ko. Cucun kan ralṭha ko seh, zumhnak kong ah cun. Ralṭhat tu kha Khrihfabu ca kan duh ngaingaimi hna si i miralchia hi solhphelh biachim hmangmi an si. Thil pakhat khat van tuah dingmi zong zeidah kan lawh hnga, a si tak maw? Zeiti deuh i kan tuah dah tlam a tling la ti lei kam cun a si kho pek la lo, a vei la lo, a hong ko si a cu a ti ro solhphelh bia lengmang chim a hmangmi hi Pathian sunparnak a langhtertu si bal lo. Ningcang lo pi i ralṭhat zong cu a herh fawn lo i. Caah cun ka chim duhmi cu zei ti cun zumhnak i kar kan hlannak ah solhphelh bia chim a hmangmi, Pathian ai bochan lomi, mah lei kam i zoh tuk in ral a chiami hi zumhnak kar hlannak ah ṭhawnnak chuahpitu si loin buainak chuahpitu an si tawn caah Khrihfabu kan nih tu cu lungthin pakhat kan neih ahcun kan ralṭhat zong ai khat lai, kan ralchiat zong ai khat lai. Lungthin pakhat kan neih ahcun kan thathawh zong ai khat lai, kan thachiat zong ai khat lai. Cucaah lungthin pakhat nei ko hna usih. A donghnak bik ah caan karlak te i ka van tenh bantukin khan Khrihfabu hi Paul nih cun songkornak um lo tein soisel awk um lo tein a ti. Dawh lonak zeihmanh um lo tein a ti. Zohkhenh a si i a ngeitu sin i chanh a si khawh nakhnga ding caah khan a ti. Ti si ahcun nihin ni ah cu rian cu kanmah hi pek kan si. Khrihfabu ti cu matihin kan si thai la ti kha ruah khawh si lo. Zeiruangah Khrihfabu hram cu pakhat in ai thawk i cucu ho Khrih in ai thawk i Khrih a zumtu paoh i chap lengmang nak ding hmun a si caah khan mitining kan si lai ti hi Satan caan kan pek si. Thlarau mitvarnak lei tu in cun zeidah a si lai? Khrihfabu cu a zum i a min in tipil a ingmi hna i chap lengmang nak ding hmunhma kha a si caah ṭhancho karh. Bawipa nih a auh a kawhmi hna paoh umṭinak ding hmun a si caah Zei lungput nei in dah kar kan hlan lai? Bawipa nih ahodah a auh? Bawipa nih aho hi dah kanmah lak i chap ding i a kawhmi an si ti kha kan ruah ding a si caah khan kan lungthin kha kaupi in ka on cia in Khrihfabu hi kalpi hau. Cucu aho kan si hmanh ah cahta kan duh hna. Khrihfabu hi Khrih sin kan phanpi dingmi a si. Nihin ni ah kan zohkhenh chungmi a si. Caan dongh tiang zumh awk tlak tein kan zohkhenh dingmi a si. Nangmah le keimah kut cungah um cangmi a si. Hi rian kong ah hin Pathian nih ziah harsatnak maw pek a kan timh, retheihnak maw pek a kan timh, silo laksawng a kan pek caah a si. Cucaah cun a teminnak zong kan hrawm ahcun a sunparnak kha kan i hrawm ve lai. A teminnak i hrawm loin a sunparnak i hrawm timh kha Bible ahcun mizumtu mi hmasa hna nih an chim ning a si lo. Cucaah kannih cu a sunparnak vai hrawm te ding kan si caah khan nihin hi a teminnak ai hrawm chung dingmi kan si. Cucu Khrihfabu kan rian a si. Cucaah tuzan caan ah saupi in ka vun chim, suimilam pakhat tluk ka chim. A ruang cu caan ka ngei ti lai lo sual ah ti kha phan caah a si. Cun zumhnak ah nu can pa can dirhmun in kumpi kum hra cu pei nan kal cang cu. Hmailei ah Bawipa nih hi nakin ṭhangcho lengmang dingin a timhtuahmi hika hmun te ah mi hmasa mei a rak kautu dirhmun nan dirmi hi zeitik hmanh ah kan i philh awk a si lo. Leviticus kan zoh ahcun Biakṭheng cung i maicaam cu a mit awk a si lo, a alh camcin lai ti si. Alh peng ding si. Zeitindah mei hi alh peng? Mei hi alh peng seh ti kan tuah cun thing tuah peng hau. Thing ti peng hau. Thing kan ti peng lo ahcun mit ko lai. Thing ti peng hau. Cun nihin ni ah Khrihfabu hi alh peng ding in thlarau ram ah zeitindah kar kan hlan lai? Kan thlarau ram alh peng, Khrihfabu alh peng ding in cun kan minung sining hi ral ding in tih lengmang hau. Kan minung sining hi a ral lengmang lai. Kan zia, kan za, kan biachim, kan holhrel, taksa sining phung kha kan tih lai, mei ah kan tih lai, a ral deuh lai. Zeidah alh peng lai? Thlarau ram alh deuh lai. Cun taksa ram ral i thlarau sunparnak langhter timh Khrihfabu karhlangmi kan si caah khan nihin ni ah daithlan awk kan ṭha lo. Zei si hmanh ah atu tiang kan zulhmi phung ning in hmailei ah kal ko hna usih. Lungthin hmunkhat bu in a biathiang kan dihlak caah Bawipa Jesuh nih a ṭha bik thluachuah kan pek piak ko seh. Donghnak te ah lawmhnak bia zong kan chim ta ka duh i.